Apocalipsis 18:4, ukarjamasti, Jesucristo Tatituxa akham sasaw art'anipxtam: Markaxa mistsunxapxam, jan jupanak chik juch lurapxamti. Muy buenos días. Jila kullaka, arumt'anipxsnaw mä kutimpi, aka sábado villjta qhantatina, Diosan graciapata, jumanakan jilatama, hermano Lino, wasitatampiw purt'antan, aka Radio Tercer Éxodo uka tuqi, utanakamkama. Diosax bendispanay jumanakaru, taqpacha ist'irinakaruwa arumt'apxsma. Khitinakatix suyapxta aka programa, Markaxa Mistunxam uka programa, jumanakaruxa walipuniwa yuspagart'apxaraksma. Diosax bendispan. Arumt'araktanwa jilata Bernabé Apaza. Uka jilataxa Tacna, Tacna, Perú, uka lugaranwa ist'istu. Diosax bendispan uka jilata Bernabé Apaza, jupax ist'istu familiapampi, ukhamaraki yaqha aymar parlt'asiri jilanakampi, kullakanakampi. Diosay bendispan ukhamaxa, uka jilanakasaru, khaya Tacna, Perú, uka lugaran. Ukhamarakiwa ist'apxarakistu Puno, uka lugarana, ist'apxarakistuwa Juliaca lugaran ist'apxistu, Huancaní uka lugaranwa ist'apxarakistu. Diosaxa taqi uka ist'irinakaru bendispan. Uka lugaranakana Perú jilanakasaxa aymar laxra parlt'asiri utjapxaraki. Jupanakatakiw aka programax, aymar laxrat parlt'asiri jilanaka kullakanakatakiw. Kunjam usq'as aka laxrasax aymara, ¿no? Ukxarusti boliviano jilanakaw utjaraki Brasil, Brasil markana, jupanakaxa isch'ukt'arakistuwa, suyapxarakiw aka programa, jupanakarusa arumt'araktanwa. Jilata Juan, allá Brasil, São Paulo. Familia Javier, jupanakawa juk'ampinaka boliviano hermanonakaxa ist'istu. Argentina lugaran ist'arakistuwa. Uka lugaran utjaraki walja Bolivia markat sariri jilatanaka, kullakanaka, khitinakatix aymar laxra parlt'asipxi. Jupanakax ist'istuwa. Ukhamarakiw provincia lugaranakana, Yungas junt'u manqhansa ist'arakistu, juk'amp lugaranakana, khitinakatix aymar laxra parlt'asipxi. Dios bendispanistan taqi jupanakaru, ukhamaxa, aka alwatanxa Diosatay mayt'asiwayañäni, wakisipuniwa Diosampi parlt'asiñaxa, jupawa ch'ama churistani, jupawa jiwasaru aka alwatanxa yanapt'istani, qullan arunakapa arst'añataki, qullan arunakapa parlt'asiñataki jumanakampi. Ukhamasti Diosat mayt'asiñäni mä juk'a momento. Alaxpacha akapacha luriri Señor Jesucristo. Jumapunïtawa aka uraqi alaxpachanaka irnuqir Diosax. Kunjamatixa khä Deuteronomios libruns jumax arsuwayta. Jumawa jakañ churta, jumaw jakañxa apaqxarakta. Gracias, yuspagaratam qullan Awki. Nanakax juman amparamankapxta. Jumaw nanakaruxa aka uraqiru munasiñam tuqi, khuyapayasiñam tuqi, apanipxista. Jumaw munta aka uraqxan uñstañanakax jumaru sirviñataki, aka glorioso evangelio qhanañchañataki, aka suma yatiyäwi qhanañchañataki, wawanakamaru, ajllita wawanakamaru. Khitinakatix aymar laxra parlasipxi, jupanakaru. Señor, permitt'itay aka alwatanxa arunakam liyt'aña, arst'aña, kawkïrikitix jumana yatiyäwimaxa aka tiempotaki, uka qullan arunakama. Taqi ch'aman awki, bendist'am taqi ist'irinakaru, diferente markanakana, diferente lugaranakana, aka alwatan wawanakamax suyt'apxi, jupanakaru bendist'am. Jupanakaxa ch'amañcht'atäpxan aka arunakamampi. Tal vez jupanakax jan amuyapkchinti, jan entiendipkchinti, jumax jupanakarux entiendiyam, amuyt'ayam, aka qullan bendito arunakama. Ukham sasaw yuspagarsma, khitinakatix aka maquinanak apnaqt'ki aka radionxa, jupanakarus bendist'araki. Carlos, David, Juvenal, Alan, Álvaro, jupanakaru bendist'am. Jupanakaw aka maquinanakx apnaqt'apxi aka radio tuqi parlt'añataki juman arunakama. Ukham sasaw, Señor, mayt'asiwaysma, ukhamäpanay, Señor Jesucristo. Amén. Gloria a Dios. Bien, ukhamaxa, hermanos, hermanas, kunja kusisiñasa jumanakampi parlt'asiñaxa Diosan arunakapa. Kunjamatixa parlt'asisktanxa aka programanxa, Markaxa Mistunxam jay uka programanxa, phisqa kuti Elías profetax aka uraqxana uñstañapat parlt'astanxa. Bíblicamente uñjawaytanxa. Jichhaxa niya puriwayxtanwa pusir kuti Elías profetaxa aka uraqxana uñstañapxata. Ukasti jikxatasiwa libro de Apocalipsis, qhip qhipa libro Machaq Testamentona, capítulos 11, ukkhitankiwa, versículos 3 ukat nayraqataru liyt'aniwayä castellano laxrana. Akham sarakiwa Diosan arunakapax: Te daré a mis dos testigos, ellos profetizarán por 1260 días, vestidos de sacos. Estas son las dos olivas y los dos candeleros que están delante del Dios de la tierra. Y si alguno les quisiere dañar, sale fuego de la boca de ellos y devora a sus enemigos. Y si alguno les quisiere hacer daño, es necesario que él sea muerto así. Estos tienen potestad de cerrar el cielo, que no llueva en los días de su profecía. Y tienen poder sobre las aguas para convertirlas en sangre y para herir la tierra con toda plaga cuantas veces quisieren. Gloria al Señor. Verso 7. Cuando ellos hubieren acabado su testimonio, la bestia que sube del abismo hará guerra contra ellos y los vencerá y los matará. Esos cuerpos serán echados en las plazas de la grande ciudad que espiritualmente es llamada Sodoma y Egipto, donde también nuestro Señor fue crucificado. Y los de los linajes, y de los pueblos, y de las lenguas, y de los gentiles verán los cuerpos de ellos por 3 días y medio, y no permitirán que sus cuerpos sean puestos en sepulcros. Y los moradores de la tierra se gozarán sobre ellos, y se alegrarán, y se enviarán dones los unos a los otros, porque estos dos profetas han atormentado a los que moran sobre la tierra. Y después de 3 días y medio, el espíritu de vida enviado de Dios entró en ellos, y se alzaron sobre sus pies, y vino gran temor sobre los que los vieron. Y oyeron una grande voz del cielo que decía: "Subid acá". Y subieron al cielo en una nube, y sus enemigos los vieron. Dios bendispan uka qullana musq'a arunakaparu. Kunjamakis parisi jumatakixa aka qullan arunakaxa? Jumax Biblianirakïtawa, munat jila, munat kullaka. Tal vez aka alwatanx ist'askarakchistu mä iglesia irpiri, mä pastor, tal vez algún ministro. Jumanakaxa aka qillqatanaka liyt'awapxam, aka Diosan arunakapa, aka Diosan arunakapaxa qillqt'ataw aka santo librona. Ukhamaxa, jilatanaka, kullakanaka, Joseri Eliasaxa aka Apocalipsis 11, uka versículonak liyt'ktanxa ukankaskiw. Akawisansti aka pusiri kuti aka uraq qhan uñstañapansti, Eliasaxa janiw sapakïxaniti, jan ukasti kumpañt'ataw jutxi profeta Moisés jupampi. Kunja nusparkañas ukax Moisés profetampi? Jisa. Porque akan qhanak liyt'asktanxa, jupanakaxa predicapxaniw. Janiw gentil markaru, janiw aka nacionanakaru. Jan ukasti jupanakaxa judionakaruwa predicapxani. Judionakatakiwa aka pusiri kutinxa Eliasaxa khitatani chikt'ata Moisesampi. Uka judionak taypita apsxañataki ajllita Diosan wawanakapa. Bibliax siw castellanonxa 144.000, según Apocalipsis capítulo 7, ukanxa. Utjiw mä tanto jakt'ata. 144.000. ¿Ve? 144.000 judionaka. Aka Eliasan Moisesana predicacionap tuqi jupanakaxa aceptapxani Diosaru. Jupanakaxa aka pachpa mensaje, kawkir aru, kawkir evangeliotix jichhürux aka gentil nacionanak markarux parlatäskixa, uka pachpa evangeliowa predicapxani. Jupanakax predicapxaniw solamente akanxa siwa Diosan arunakapax. A ver, kawkhankis ukax. Apocalipsis 11. 1260 días, sixaya. Ukax sañ muniwa. Sí, 1260 días. Ukax sañ muniwa, kimsa mara chikatani. Jisa. Kimsa mara chikatani. Jay ukkhawa Moisesampi Eliasampixa judionakaru predicapxani. Y janira aka pä profeta, janira aka Moisés pusir kuti uñstkipanxa, nayraqatxa aka gentil uraq tuqin aka nacionanak taypitxa, Diosax aptxañapawa iglesiaparu, noviaparu, arrebatamiento, rapto ukan aptxañapaxa. Jay ukatwa aka evangelioxa, aka Diosan arunakapaxa, gentil markanak taypit, nacionanak taypitxa, sarawayxaniwa judionak tuqiru. Musparkayaxaya. Aka evangelioxa judionakatwa jutaraki. Jumax liyt'atawa Romanos libro. Ukankaskiw. Capítulo 6, capítulo 7, capítulo 8, ukankan qillqataskiw. Judionak tuqitwa juti. Aka Diosan arupax, aka evangeliox. Aka evangelioxa intimp chika juti. Intix kawksat jalsunixa, uka oriente sataw castellano, uka inti jalsu. Uksankipï judío Israel markaxa. Jay uksatapï jutix intimpi chik. Ya. Hasta que jichhax puriwayxiwa inti jalanta tuqiru. Ukaxa Norteamérica. Ukax sixay inti jalanta. Evangeliox ukhama juti. Jutaski, jutaski, yasta inti jalanta tuqir. Inti jalsuta, inti jalantar. Ukat aka Latinoamérica, ukhakamaxa puriniwayi, ya. Ukaxiwa último tukuya gentilenakana tiempopax. Por ejemplo, Diosaxa sawayänwa Hechos capítulo 1 ukanxa, janir Diosax sartkän ukkhaxa, janir aka uraqit jaktäsinx makhatkän alaxpachar ukkhaxa, Diosax sawayiw: Jerusalenan suyt'apxät, hasta que alaxpach ch'amax, uka qullan ch'amax, qullan ajayux jutañapkama. Kunapachatix jutxanixa, jumanakax uka qullan ch'amampi isintatäpxätaw. Uka qullan ajayump bautizatäxapxätaw uka Diosan ch'amapampi, poder, ¿no? Diosan ch'amapa. Kunapachatix jumanakax yasta ukan Diosan ch'amapamp isthapitäxapxätaxa, jay ukkhatwa nayana, nayarux destikt'xapxität siw Diosax. Hasta Jerusalenata, judío, Samaria, yasta último uraxkam. Jay ukhamaw sawayixa. Me seréis testigos de Jerusalén, Judea, Samaria, hasta lo último de la tierra, sixay, ¿no? Jichhürux ukawjarupï purinxix evangeliox. Qhip qhipa uraqïki. Aka inti jalanta tuqixa. Entonces, jay ukathaw sistanxa, tukuy tiemponqxtan. Yasta evangelioxa kawkharutix puriñapäki, Aka qhip qhipa uraqiru yasta ukhakama purinxi. Jichhaxa ukhatxa aka evangelioxa kut'xarakiniwa inti jalsu tuqiru, judionakaru. Aka pä profetanakaw, Moisés, Elías, ukanakawa predicxani, según aka Apocalipsis capítulo 11 ukarjama, kimsa mara chikatani. 1260 días. Utjiwa Daniel libronxa 70 semanas de Daniel. Ukax mä misteriojamawa, imantatawa. Jumanakax liyt'apxätawa Daniel capítulo 9, ukankaskiw. Y mä semana utji ukanxa. Uka semanaxa proféticamente payar jaljataw. Ya. Semana 70. Jesucristowa kimsa mara chikatanixa phuqhawayxi ministeriopan. Ya. Hasta bautismo, Jordán jamirin bautizaskixa, ukata crucifixionkama. Phuqhawayxiwa, kunatix Daniel libron última semana, semana 70. Uka profecía uka. Mä parte, 3 años y medio, Diosax predicawayxi. Jichhax jilt'askänwa judionakatakixa mä tiempo, 3 años y medio. Ya. Uka 3 años y medio, kimsa mara chikatani, ukanwa Eliasax uñstiwa estata, Moisesampi predicañataki judionakaru. Ya uka tiemponxa, Diosan iglesiapax novia gentil ukaxa, yast aptataxiw. Yast jupanakaxa cena de las bodas del Cordero ukankxiw. Kunja kusiskayas. Matrimonio jach'a manq'awinkxapxiw. Y mientras judionak tuqinsti, Eliasampi, Moisesampiwa predicrantaski. Uka judionak taypita apsxañataki 144.000 ajllitanaka, según Apocalipsis capítulo 7, ukarjama. Aka pä profetan predicacionanakapaxa wali fuerteniw, porque akanx siwa sale fuego de la boca de ellos que devora a sus enemigos. Si alguno les quisiere hacer daño, es necesario que él sea muerto así. Lakanakapatxa ninaw saran sariksa. Kunarak uka ninasti, janiw uka janchi ninäkiti. Diosana duro arunakapaw mistani lakanakapatxa. Eliasan lakapatsa, Moisesan lakapatsa. Mä ninjama. Wali fuerte. Porque uka judionakawa Mesiasarux, Jesucristorux ch'akkatapxi. Calvario cruzana. Nayrïri jutawipana. Ya ukat jupanakaxa wali fuerte, wali duro, ninjama churatani Diosan arunakapxa. Khitinakatix aka pä profetaru algún daño lurañ munapxanixa, jupanakax uka ninampi, si es necesario, jiwayatäpxaniw. Qharux versículo 6 ukanx, Apocalipsis 11:6 ukanx siwa, estos tienen potestad de cerrar el cielo que no llueva en los días de su profecía. Y tienen poder sobre las aguas para convertirlas en sangre, para herir a la tierra con toda plaga cuantas veces quisieren. Mire, khitis jallu, jan jalluñapatakix khä tiemponx chint'änxa. Bueno, liyt'awaysnawa Santiago. A ver, Santiago libro, jikxat'awayañäni. Capítulo 5, ukawjan Diosan arupax siw akhama. Santiago 5, Verso 17. Elías era hombre sujeto a semejantes pasiones que nosotros. Él rogó con oración que no lloviese, y no llovió sobre la tierra en 3 años y 6 meses. Y otra vez oró, y el cielo dio lluvia, y la tierra produjo su fruto. Gloria al Señor. Entonces, Eliasax yatiwa kunjama aguacero uka jallu chinuntañ. Jani jallxañapataki. Ukax jupan ministeriopaw, jupan trabajopaw. ¿Ve? Jay ukatwa aka Apocalipsis, kunapachatix pus kuti uñsxanix, o perdón, phisq kuti uñswayxanix, perdón hermanos, pantasiskta, phisq kuti, ¿no? Porque aka Apocalipsis 11, ukan uñsxanix uka Elías profetaxa, ukampix yasta phisq kutixiw. Ya. Porque parlt'asisktanwa phisq kuti Eliasaxa uñstañapa uraqxani. Entonces, Apocalipsis capítulo 11 ukanki, ukaxa phisqiri kuti. Propio Elías. Jupawa, Moisesampi chikt'ata. Entonces, Eliasax yatiw kunjama aguacero chinuntaña. Ukwa Apocalipsis 11 sixa. Kunapachatix jupanakax predicapkan ukkhaxa, si es necesario yasta jupanakax llawintapxaniw, aguacersa, jallsa, jani jalluñapataki. Ukxarux jupanakaxa umanaksa wilaru tukuyapxan siw. Jiwasax yattanwa khitis umx wilar tukuyänxa, profeta Moisesän, hermanos. Profeta Moisés. Jumax liyt'atawa Éxodo capítulo 7, verso 19. Kunjams Moisesax kha Egiptonxa ministeriopan uka umanakxa Diosan mandato tuqi warrapampi jiskti ukat yast umanakax wilaru tuku. Jupax yatiw umanaka wilaru tukuyaña. Jay ukatapï Eliasampi Moisesampix aka phisqiri kutinx, hermanos, taqi aka señalanak lurapxani. Janiw uka kikit akanx siwa, y para herir la tierra con toda plaga cuantas veces quisieren. Plagas. Por ejemplo, Moisesaxa 10 jach'a plagas asut'inaka asut'arantänx Egiptorux. Uka pachparakiwa aka ministeriop urunakanxa, juntamente Eliasampi, aka uraqxarux asut'arantani. Uka jach'a sustjaskay asut'inakampi, plagas. Qawqha kutï munapchin uk. Kunja ukax realmente nusparkayas. Munata jilanaka, munata kullakanaka. Diosaxa aka pä profetaruwa usani mä instrumentjama. Eliasampi, Moisesampi. Y jupanakaxa may kutimpi sañäni predicaniwa judionakaru. Porque gentilenakatakixa solamente Diosax Eliasax khithaniwayiwa, por ejemplo, Juan el Bautista. Ukax gentilenakaruwa prediqui. Jilata William Branham, Malaquías 4:5, ukaxa gentilenakaruwa prediqui. Uka tuqiw ist'apxi, ukat Diosan noviapax wakist'asi. Pero aka phisqiri kuti Elías Moisesamp chikasti, ukax judionakatakiw, después del arrebatamiento. Diosax alabatäpan, hermanos. Ukhamaxa, juk'ampi jumanakamp parlt'asiñataki, mä q'uchu, mä yupaychäwiwa ist'awayañäni. Dios bendispan uka suma yupaychäwi q'uchuru, uka q'uchunakax Diosatakiwa. Uka q'uchunakaxa kusisistuwa. Diosas ukhamarakiw kusisi. Kunja ukax khayasa, chiqpachasa mä suma markaw utji. Diosaw uk wakichaski. Según San Juan capítulo 14 ukarjama. Diosax siw nax sarasktwa wakiyani mä suma uta. Uka tratasi uka q'uchux. Diosay bendispan, continuaskakiñän ukhamax. Alt'asisktanwa, jichqa kuti Eliasaxa uraqxan uñstañapa. Bueno, niyawa mä kutimpis repit'awañäni. Primer Elías, Elías Tesbita. Ya. Payïr Eliasasti Eliseo. Jupxankaskäna. Eliasan ajayupax ukat jupax trabajiskäna como segundo Elías. Kimsïristi Juan el Bautista. Juan el Bautistasti trabajaskänwa como kimsïr Eliasjama uraqxan. Y pusïristi jilatasa hermano William Branham, según Malaquías 4:5, Mateo 17:11, juk'ampi qillqatanaka, ¿no? Entonces, jilata William Branham uka tuqiwa Eliasan ajayupax manifestasi, aka uraqxana, pusïri kutina. Ahora, phichqïri ukasti, kawkïritixa verdadero Elías Tesbita ukaw wastatampi uñsti, Apocalipsis 11 ukana, juntamente Moisesampi. Y aka phichqïri kutinsti, Eliasaxa Moisesampi junto, judionakaruwa predicxani aka pachpa evangelio. Jay ukaw qhanañcht'asktan aka Radio Tercer Éxodo ukkhatpacha. Ojalay jumax jilata kaptasma, ojalay kullaka jumax kaptasma, aka arunaka, porque ukax aka Santa Bibliankaskiw. Jay ukata jumanakaruxa palt'asinipksmaxa, markaxa mistunxam sasina uka programanxa, aka phichqa kuti Eliasax aka uraqxan uñstañapa. Ahora jumax sarakismaw, pero ukax kunas ancha importe. Niwa, ukax walwa importe kunalaykutix Diosaxa uka profetanakaruw usi, tiempopana, horasapana, Diosax arunakapa uka profetanak tuqi churaski. Markaparu. Bendiciski. P'arxtayaski. Saraqtatanakarus wastat thakipar kutt'ayani. Jinakatix maysar saranukup ukanakarus kutt'ayani ukat saythapï. Al menos aka tiempon. Ukaw sañ munixa restauración. ¿Ve? Entonces, wali importante porque Diosaxa mä profetampipuniw trabaji. Diosan instrumentopaxa mä profetapuniw. Ukatwa Amós profetan qillqatapanxa, capítulo 3, verso 7 ukanx sixa, Diosax janitix profetapar kuns qhanañchkani, janipuniw kuns lurkaspati siw. Nayraqatux Diosax profetaparuw qhanañchi, yatiyi, avisi. Ukat uka profetawa Diosan arunakapx markaru luqtaraki. Ukaw Diosan planopax. Entonces, aka jichhür urunakasansta aka gentil uraq tuqinxa, jilata William Branham, uka personaruw Diosax usi, Eliasat ajayupat ajayuni, ch'amapat ch'amani, Eliasjama wali ch'amampi, aka Diosan arunakapa arsuñapataki aka tiempona, saraqtatanakarus kutt'ayaniñapataki Diosan thakiparu, khitinakatix ch'usarst'aski ukanakarus Diosan aruparu irpantaniñapa. Jay ukatakiw pusir Eliasax juti. Uka pusir Elías tuqiw Diosax markaparux wakist'aski arrebatamiento, rapto urutaki. Jichhax kunapachatix Diosax aptasxani aka markaparu, aka iglesiaparux raptona, arrebatamientona, janiw aka gentil uraq tuqinx utjxaniti qhispiyasiñax. Janiw utjxaniti. Kunalaykutixa qhispiyasiñaxa, aka evangelioxa, may kutimpi sapxäma, gentil uraq tuqitxa, judío, marka taypiruwa jutt'awayxani. Porque uksatrakiw juti, yast jichhaxa uksaruwa kutt'xarakini. Diosax alawatäpan, hermanos. Kunjanusparkayaska arunakax. Pero ukaw Diosan arunakapax. Ukatwa jumanakaruxa aka radiotpach parlt'anipxsma, phichqa kuti Eliasana trabajopax o ministeriopax, kuntix lurañapäki, ukax Eliasax uñstañapa aka uraqxaru. Hermanos y hermanas, taqi akanakax imantatanpï, pero aka tiemponwa aka imantat arunakax qhansti, ukat Diosax yatichistu, wawanakaparu, markaparu, ukatwa jumanakarux aka alwatansa parlt'anipxsma taqi aymar laxrat parlasiri jilatanaka, kullakanaka. Entonces ukhamaxa, phichqiri kutinxa, Eliasaxa Moisesampi chikt'atapï uraqxan uñstxanixa, pero khaya Palestina, judío, Israel markäkisa uksa tuqina. Jupanakaxa kimsa mara chikataniw predicapxani. Porque judionakaxa anchitkamaxa suyaskiw todavía Mesiasaru. Janiw jupanakaxa creepkänti que Jesús ukaxa Mesiasätapa. Ukathawa Diosan nayrïri jutawipanx kunapachatix Mesiasax uraqxankänxa, jupanakax janiw katuqapkiti, janiw uñt'apkiti. Ukatwa Juan capítulo 1 ukanxa, perdón, sí, San Juan capítulo 1 ukanx sixa, a lo suyo vino, mas los suyos no lo recibieron. Diosax jutaskänwa judionakaru. Y janiwa judionakaxa katuqkit Mesiasaparu. Ni uñt'apkisa. Kunja ukax llakiskiñasa. Mateos 10 ukan Diosax sarakiw kunapachatix paninit apostolonakarux khitk ukkhax Diosax sänwa. Gentilenakana jakip chiqaxa janiw sarapxätati, ni uka markanakarus parlapxätati, ni samaritano ukanakarus. Jan ukaxa Israel marka taypit chhaqtata ovejanakaruwa parlapxätax, uka thaqtiriw sarapxätax sasaw sänxa. Ve, entonces Diosax siemprepiniw nayrïr jutawipan judionakar jutänxa. Ve, como que jichha judionakax janiw katuqkänti uka tiempon. Jupanakax juykhu tukutäpxänwa. Jay ukathaw evangelioxa jiwas gentil nacionanak tuqiru jutxixa. Ukax Diosan munasiñapäw. Diosaw jiwas juchara jaqinakat khuyapt'ayasistu. Janitix judionakax juykt'atäkasapänxa, tal vez aka evangeliox jan jutkchisapänti jiwas tuqiru. Ni qhispiyasiñas utjkchisapänti. Pero gracias, Diosaw ukham munaraki, judionakax juykt'ayatäñapa. Ukatwa aka evangelioxa jiwas gentil jaqinaka, jucharara pagano jaqinak taypiru purini. Tiempoparu, horasaparu. Kunjamatix ninkhar qalltañatak sapxsnaxa, aka evangelioxa intimp chikaw juti. Ya kunjamas inti jalsuni, ya hasta 8 de la mañana ukhanqi. 9 de la mañana juk'amp avance. Ya hasta 10 alwa horasaxix ya hasta avance juk'ampi. Ya hasta 11, 12, ya hasta uka chika uruxi. ¿Ve? Ukatxa unas están, ¿ve? Mä jayp'u horasax, uka jayp'ur saraqtawayxix. Ukxaruxa paya, kimsa tarde horas ya hasta. Pusi tarde horas ya hasta. Phichqa tarde horas ya hasta, intix ya hasta jalxatxikipuniw. Jay ukhamaw evangeliox juti. Pablo, apóstol Pablo ukanwa Diosan mensajeropax. 8 de la mañana, ya hasta 9 de la mañana, uka horanakkhama predikirix. Ukxarux utjänwa Ireneo, Martín, Colombo, Lutero, ukax yas chika ururjam Diosnanur parlaski. Ukatxa Juan Wesley, 3 tarde urarjama. Yasta 5 tarde urasarusti, yasta jilata William Branham. Ukax mensajepa. Ukax Mateo libroni qhatasi, creo que capítulo 20 ukankiw, obreros de la viña, ¿ve? Obreros de la viña. Jay ukhama evangelioxut yasta jayp'uxipï. Jichhax wali tardexiwa. Yasta Diosax noviap wakist'xiwa. Cuerpopax phuruntatäxiwa. Uka noviax solamente jichhax suyt'iwa arrebatamiento, rapto. Y kunapachatix Diosax yasta aka noviaru rikujt'asxanixa aka iglesiaru, yasta gentil uraq tuqin janiw qhispiyasiñax utjxaniti. Y aka evangeliosti judionak tuqiru pasawayxani. Y Eliasawa judionak tuqinxa predicxani, judío uraq tuqin, juntamente Moisesampi. Jupanakax janiw jiwkiti. Por ejemplo, Moisesaxa nina karxat saraway jakkirpachi. O perdón, Elías, perdón, Eliasaxa jakkirpachaw sarxi nina karxata. Janiw jiwatäkiti. Y Moisesasti, Moisesaxa janiw yatiskit kawkhar imantatans. Jupax jiwatjamän, pero sin embargo jupax jakaskiwa. Ukatwa Jesucristo uraqinkan ukkhaxa, Eliasampi, Moisesampi, Monte de la Transfiguración, Mateo, Evangelio Mateo capítulo 17, ukan uñstix. Diosax uka qullupatan yaqha tukuwayix. Ajanupas qhankiri, isinakapas janq'u khunut juk'ampi. Yast maysäxanxa Elías, maysäxanxa Moisés. ¿Sí? Entonces, jupanakax jichhax wastatama aka judionak taypin uñstawayani Elías y Moisés, akapaspa evangeliompi. 144.000 judíos ajsuñataki. Kunja ukax kusiskayas. Diosaxa bendispan, jilanaka, kullakanaka, ukhamaraki. Jichhax Bibliax siwa Diosan arunakapaxa. Sitix Moisesax jan jiwkchiti, Eliasas jan jiwkchiti, pero aka ocasionanxa jupanakaxa jiwayatäxaniw siw. Apocalipsis 11, verso 7. Castellano siw akham: Cuando ellos hubieren acabado su testimonio, la bestia que sube del abismo hará guerra contra ellos, y los vencerá, y los matará. Kunja ukax nusparkayasa. Bestia. Kunas uka bestia, ukax supayapï, mä chacharu janchinchasini. Kunapachatix jupanakax judionak taypin predickanixa, kimsa mar chikatanixa, aka gentil uraq tuqinxa, uka bestia, ukawa q'al dominxan uraqpacha. Uka tiemponwa, uka marca de la bestia 666 ukasa mantxan en vigencia. Jisa. Uka bestia ukawa nuwasini aka pä profeta contra. Ukatsti ukawa jiwayxarakini paninpacharu. Y Moisesana Eliasan cuerpopasti kimsüruwa uka jach'a markana, ajay tuqin kawkïritix Sodoma, Egipto satäk uka lugarana, ja Palestina uraqinxa jaqtatäni. Janiw permitipkaniti ni sepulturarus uskutäñapa. Ukatsti waljaninakaw enemigopax kusisipxani. Walik uka Pä fanaticonakax jiwixa. Jupanakaw plaganak apanïna, jupanakaw yasta jan walt'ayistunti, kusisipxaniw. Ukampisa, Bibliax siwa, kimsüru jiwatäkasinsti, wasi tatampiwa, Diosan jakatatayir ajayupax manti cuerponakaparu, ukatsti alax tuqitxa mä aruw ist'asini, uka arusti siwa, sarthapipxam, ukatsti makhatanxapxam akaru. Ve, versículos 12. Apocalipsis 11, verso 12. Oyeron una gran voz del cielo que decía: "Subid acá", y subieron al cielo en una nube, y sus enemigos lo vieron. Mä janq'u qinixataw jupanakax makhatxani. Walxninakaw uñjapxani. Jay ukhamawa, jichhqiri kutinxa Elías juntamente Moisés jupampi trabajopa, ministeriopa, kimsa mara chikatani tukt'ayxapxani judionak tuqina. Predicacionapampi, trabajopampisti, 144.000 judionakaw Diosataki apsxapxani, según Apocalipsis capítulo 7 ukarjama. Diosax alabatäpa. Ukchañkamasti Jesucriston noviapaxa mä jach'a manq'äwinkaskiw, cena de las bodas del Cordero, ukankaskiw, según libro de Apocalipsis, capítulo 19, verso 7, verso 8, ukarjama. ¿Ya? Cena de las bodas del Cordero. Kunja kusiskañas. Diosax bendispan, munat jilanaka, aka qullan arunakaru. Ukhamaw jumanakarux parlt'anipxsma. Jichqa kuti Elías aka uraq qhan uñstañapa, entonces paso por paso, akhakamasti yasta niya aka programampix tukt'ayawayañaniw. Janir tukt'aykasasti, todavía mä q'uchumpi ist'awayañani, Diosar yupayst'awayañani, uka q'uchumpi Diosaruxa jach'añcht'arakiñani, porque wakisirakiwa q'uchumpi kusisiña, almanakasax kusisi, Diosas kusisiraki. Max Diosax bendispan, mä q'uchumpi ist'awayañani. Dios bendispan, uka suma yupaychäwiru, Más Allá del Sol. Kunja ukax k'uchiskayasa, uka q'uchunakax, uka antiguo q'uchunakax. Diosax bendispan. Tukt'ayxañataki, munata Radio Tercer Éxodo ist'irinaka, jumanakarux jach'anach'apaw yuspagart'apxsma. Maymaratpacha akhakama palt'astanxa, phisqa kuti Eliasaxa aka uraqxana uñstañapxata. Y kuna trabajonakatix lurañapäki, primer uñstawipana, nayrir uñstawipana sañäni, payir uñstawipana, kimsir uñstawipana, pusir uñstawipana y phisqiri uñstawipana. Pasirita, aun jichhakama uñacht'ayanipxsmawa aka qillqatanak tuqi. Anchakiti Diosax jumanakarux juk'ampi entiendiyapkätma aka qullana arunaka. Ukhamaxa, Diosaxa bendispan. Biblia sitanipxsmax, aka santo libron qillqataw, jumanakax liyt'apxarakimay, Diosat mayt'asis uñakipapxa. Sitixa, juk'ampi aka mensajenakat jumanakax yatxatañ munapstaxa, jumanakax contact'asipxarakismawa, jilata Lino jupampi. Celular tuqi. Akhuwinakasti castellanonxa 720 470 98. Hermano Lino. Y jumanakampix palt'asiwaraksnaw aka puntonakata. Ukxaruxa algún momento Diosax jumarux tiempo churarakiriktam. Alguna vez munasmax visit'apxarakitasmawa nanakaxa, zona Villa Huayna Potosí, primera sección, Regimiento 5, ukap manqhaxankaptwa. Anapuniskiwa, Tabernáculo del Señor Jesucristo. Ay ukawjanwa Diosarux niya 40 jila maranaka suyt'asktanxa. Aka qullan arunaka parlt'asisa. Ukhamaxa, sitix Diosax jumar chuymar llamkt'iriktam, algún día visit'apxitasmax walikirakispawa. Ukhamaxa, Diosay bendispan, ay ukhamawa tukt'asiraktan aka programa Markaxa Mistunxapxam, jay uka programana, phisqa kuti Elías profetana uñstañap tuqit. Maymarata jichha programkama. Kutiri programanakansti yaqha, yaqha puntonakatwa parlt'asiñäni, yaqha temanakatwa parlt'asirakiñäni. Diosax yanapt'istpanaya, ukhamaxa aka predikt'ata arusti, qharür domingo willjta qhantatiwa, repitt'atäskarakini, jumax suyt'askakim, 6 willjta horasat suyt'ata. Horasax inas mä juk'a qhipt'atarakïchi, pero ukhat jumax suyt'askakïta, domingo willjta qhantatixa, repitt'asiskaniw. Jumax domingo ist'irinakarus arumt'atäpxaraktaw. Sábado ist'irinakarus arumt'atäpxaraktaw. Diosax bendispanay jach'anach'apa, taqi jumanakaru, jilanaka, kullakanaka, ukhamaxa jutiri programkamaya jumanakampi. Ukhamaxa Diosampiki sasaw saniwapxsma akayp'una. Apocalipsis 18:4, ukarjamasti Jesucristo Tatituxa Akham sasaw art'anipxtam: Markaxa mistsunxapxam, jan jupanak chik juch lurapxamti.